impulsando el cambio es un deseo por una necesidad, pero pronto será una realidad. Impulsant el canvi. Jo impulso el canvi perquè la gent tingui el dret a la salut i a l'esport. Yo impulso el cambio para tener una estructura de círculos fuerte, cohesionada. Exhorto a todos los compañeros a impulsar el cambio. Una sociedad más justa, por una sociedad sin violencia, sin paro, sin necesidades. Impulso el canvi. Ha arribat el moment de fer el canvi que volem. Ha arribat el moment d'impulsar el canvi. Podemos impulsar el cambio. Impulsar el canvi es salir de los estereotipos. Impulsar el canvi a Podem Catalunya i amb el municipalisme. Impulsem el canvi. És continuar empoderant a la gent. Impulsant el canvi per una educació pública de qualitat. Impulsant el canvi per una vivenda digna i de qualitat per a tothom. Una democràcia de veritat, impulsem el canvi. Per recuperar els serveis públics, impulsa el canvi. Per tenir un major suport als ajuntaments, Por el cambio. Por nuestros concejales, por nuestros políticos, por nuestro Podemos. farem la retirada de la reforma laboral. Els drets socials són impulsats. Impulsem el canvi. Impulsaremos la ILP de la ciudadanía. Súbete a la nave nodriza de Impulsar el Canvi. Impulsarem el canvi, com ha de fer a Catalunya, per un Podem potent. Impulsando el cambio, derogaremos la ley Mordaza. Impulsaremos la ley 25. Por recuperar nuestras instituciones, para estar al servicio de la gente y el empoderamiento ciudadano, impulsando al cambio. El canvi per mi seria derogar l'11, intentar abaratir al màxim possible totes les taxes. Podem fort de veritat, per això impulsem el canvi.